No niin, joka 5 minuutin jouksulla sillä edustajarasalla sillä, että tavoitteet kolitteet. Nyt kolitteet se kantaa. Mä tekin sille kyllä näitteeksi, kun paljon läheb aega tavallisella kameralla olulise salvestamiseksi. Nagu näette, võtab väga vähe aega. Väga palju olulist ära salvestada. Surnud kiil on siin ka, võibolla vahest isegi on hea, kui väikene video salvestuse kõrval on protsessist. See on ainukene teine kvaliteedi variant, mis mul on sellepärast pildi variant. Minu kaameral ei toimi. Proovida veel pärast, aga juba endis ma ei toiminud. Et ta ongi viimane lõõg. See viimane oli muidu veel tehtud. Ma siin järgis teiku. Igaks juhuks, et väärtkirjandus jääks väärtuslikuks. Eelmine ukse vinge aparaadiga. Ja mis muud ütlen, kui et ja digitaliseerimist. Et ma arvan, et on paneme selle digitaalse ajastu õigesse kasutusse. Veel rohkem kui seda siia nii tehtud on. Ja nii palju hea tehnoloogiat on praegu lihtsalt mida vaimuvaesetel inimestel, mis tuleb väga kasuks, kes ei saa jagada näiteks telepaatiliselt või tunnetuse või vaimutarkusega. Noh, kui sa hüppad ühest maailmast teisesse, mida pidi olema siin miljardeid, sadu, 2 miljardit vist. Et nagune nägude ja kõikide muud moos. Igatahes, need teavad, kes on. Aga jah. Et mitmesest viimasest patareist ikka kulutame. Mul niigi voodialt leidsin viimased pooltühjad patareid. Ma ei tea, või ei, saan veel viimase jupi. Ja nüüd jõudsin siia, no järgelikult ikka oli vaja. Võt. Rääkis vajadusest. Ei taha hukusada, aga tegelikult ka näitavad päris palju sellest maailmast. Eriti huvitav on see, et peale seda, kui mitu korda tunnud oma elu oled ära kaotanud, suurtemate reisidaeg,
No nii. Kolm neli alustuseks ja veel neli viis peale on päris palju. Samal ajal kui üks ja kuni kolm pidi olema paras. Et jah. Ma enamasti võtan niimoodi soojenduseks ja siis veel kui just kui hakkab toimima sellel hetkel, et veel meeles pidada võtta juurde. Kanepid on samamoodi vaja tegelikult toimida, ma arvan. Kuigi kanepil on eriti oluline alguses saada suurem hulk. Ah, siin oli kärbes. Oi, hiero. Kusjuures tuli lihtsalt nagu peale jalutama. Ja üldse ei, nagu üks sipelgas, üks viimane sipelgas, kes tuli lihtsalt mul siin käe peal ja peale mõnda aegset rituaali suri ära käe peal, lihtsalt nagu kukkus kokku ja suri ära. Ei tahtki ära minna alguses ja siis jah. Vaatad ennem kui ajate endal putukad käe pealt ära, et jah, mingi tuli siia. Mõelge, et ei näe, äkki tuli oma viimast austusavaldust avaldama või inimlikust sinust esile tooma või lihtsalt otsis keda, kellega koos surra, mis hooliks võib-olla. Sest äkki ta endal perekond ei hooli või arvab. Nagu inimestel on see päris tavaline vist. Arvatakse suures hulgas Läänemaal võib-olla inimestest, et ei hoolita, kuidas saab eraldi suur grupp olla, kõik arvab, et ei hooli. Aga kuidas nad nagu omavahel kokku saada, et siis neil oleks ju, kui nad ise nagu on juksid, et nad tahaksid ju väga hoolida. Muidu ei ole õigust, et ei tundu vist nii, aga või noh, õigust on ju öeldakse, et siin on igal asjal õigus, aga noh, oletame, et siis, et need inimesed ise väga head, väga tahaksid ja väga proovid hästi ja tunnetavad. Ja enamasti ongi, sest ma arvan, nende inimestel nii teised ei pane tähelegi, panevad otsa tööle nagu. Aga omavahel nad kokku tuua, nagu tõsiselt südamepõhiselt. Et seda peaksime tegema rohkem võrgustike tegema lisaks sellele, aga no võrgustik ei saa, sest ta on alati võrgustik on nagu paneb sulle midagi saab sisse selle inimesele, karpame selle gruppi. Siin nüüd on siin üks grupp, kelle saime niuksed asjad sisse pandud. Et läbi mille sa said nagu need võrgutatud. Ausult olla, kui aus olla nagu, aga midagi veel laiemat, mis on ühist inimestel, kelle pole midagi ühist kellegagi enda arvates ja kes ei ole huvitatud nendest asjadest, millest on suurem osa inimesi huvitatud. Kohe osad kohe teadlikult nagu Facebookis ka eemal, sest see on ju massi värk, vaata. Osad jälle rakendavad privaatsusega settinguid. Ma arvan, et peaksime nii avatud ja nii kätte saadavad olema, kui vähegi võimalik. Lihtsalt inimeste haldamine, kes meie pool tulevad, see peaks antama meil rohkem võimu kätte. Tarkvara valikute alusel on see ainult lahendatav väga lihtsasti. Ja meie enda vaimu tarkuse põhjal, et me teame, kuidas mida hallata, et siin ei ole väga suurt keemet. Ei, ma ei teinud seda mingid illuminaati märki siin, keegi siin. Kuigi see, jah, ma arvan küll, et igasugused naatid ja massoonid on pigem õigel teel, kui need, kes neid pilluvad seal poriga nagu. Noh, naatid nagu nii on ja kui nad on selles mõttes naatid teinega täiega naatid, nagu ma arvan, et siis nad on hoopis teisel vaimutasandil. See on nagu niukene vaimutasand, et seda ei saa seletada isegi maiselt siin.
kui saaks küll, kui ma ise tajuks paremini. Aga igates on väga paljude erinevate vaimude niisugune kooshaldamise ametipost, siis järelvaatajad. Kus lugu. Video muidugi jätkub. Nagu oleks voolu küll. Mis ma ennast naatilist rääkima hakkasingi? Et inimesed otsivad tähendust igal pool asjades nagu. Ja seal, kus on ilmselgelt, hästi selgelt, hästi lihtsalt keeretud asjad ära. Isegi seapäevas proovitakse mingid muud tähendused, aga neid isegi ei vaadata nagu. See on nagu nii esile toodud tõde nagu niimoodi lihtsalt. Aga igasugused võimalikud suvalised mingisugused postrid, kus mingisugune silm kuskil pidi on nagu, seal või kuskil mingi videos, kuskil mingi punasel laternate mingi tänaval või seal, mis see on see... See Hollywoodi värk. Vibe, Igatahes. Siis kus keegi seal mingit pidi, siis on mingi hullult oluline, aga nagu keegi vana mamma on kuskil kirjutanud käega näiteks mingi vaimukirjad kokku pannud või piiblist toonud väljavõtted või piibel ise. Et kus on nagu eriti kõva, nagu eriti ja suur võimas informatsioon, mis on nii suur, et see nagu haldab nagu gruppe, millest väike on tillukene osa võib olla see, mida siin see spiritu aali vennad või mingisugused netikommentaatorid vinguvad. Ja siis neid nagu, ma ei tea, jagata saada tuhandete kaupa internetis siiani veel. Või võib-olla ma olen valedes kommuunis olnud, on ka võib vast tõsi kristlik Facebooki grupi imane, kus ma olin, mis oli küll ainult ühe suunaline, aga seal oli vist 4000 liiget, nii et on normaalsed suurused küll. Aga mis selle suurusega tehakse ja liiaks sellele kogumise asjale pihte saanud vahest ja kus rahvast hoida on sellele pihte saadud, aga nüüd see point, miks sa need sinna said, et see saad edasi veel saame, et see potentsiaal, et sa ei muretseks, et ma kardan, ma kaotan ära oma fännid, kui ma hakkan nüüd päriselt tegelema nendega nagu come on, nagu, et ainult päriselt ongi mõtet tegeleda ju. Et lõpuks nagu on ja on nii sama lõpus, kui sa teed niukest, mida saab iga üks lõpuks teha, see, mis sa tegid, et nad sinna kokku saada, seda saavad järgi teha ka need, kelle ei ole neid mõtteid, mida sul on, kuidas paremaks saada asju ilmtingimata. Nii et nagu ärge muretsega inimeste nende pärast, nende numbrite pärast pigem, kes lahkuvad. Võivad ka päris inimesed kõik olla. Et juhuks, kui te sellepärast ärge muretsega, kui te proovite midagi head teha, et nendele lähemale tulla ja mõtleta ei saa, sest see või teine põhjus äkki seal muretsetakse või statistiku või avalik arvamus või ei. Kui nii mõtlema jääme, nagu siis nagu jäämegi ju nii mõtlema. See ongi siis see kõrge hetk nagu. Nii lihtne see ongi. Tuleb lihtsalt edasi minna. Aga muidugi tasub kuulata neid igasuguste neti või mis need on, et turuteadlaste mingid asju ka. Nad on teinud ju inimesed endale teadmata võib-olla päris sügavalt uurimistööd teada asjade valdkonnas, et kui sinna vaimutarkus see valgus taha panna, siis on seal kindlasti päris palju huvitavat lisaks psiholoogitreeni, kes on nagu teised on, kellel on uinik kohutava panevat informatsiooni, mille olulisusest, päris olulisusest vaevalt, et saab neil olla teadlik veel kõigil,
kuni 21. sajandini teadlik. Peale seda ehk juba elementaarne, sest psühhiaatri ei saa ju hingeravi, mis pidev jõukas peaks olema. See planeet ise siin on ka mu arvates see planeedi reality või mis iganes pidised noored kutsud lähevad. Peakski olema ju tegelikult nagu hingepsühhiaatria. Noh, psühhiaatri haigla võiks lausa öelda, nii. Aga ise ma kogunud olen, et kogenud, et siin võib päris mitu niisugust maad või mõtted või asja olla ka paralleelis. Mingi imelik värk sellega on küll. Päris lambist nad seda võtnud ei ole. Kuigi ma ise olen nagu tanus, kuidas see kogu maa on siis ja kogu see muld ja kogu see asi, mis siit hõngub ja see ongi see kõik kese ülejäänud elektroniline universum või mis iganes siin aga võimas, aga siin on see elu tukse, aine. See on alati oluline jäätta nagu põhi usuks ikkagi veel siiani vist, onju. Aga jah, kas või mitu miljardit sarnast ja kõik võimalikku eluvorme meie ümber, miks mitte, kellel omad maailmad. Nagu normaalne on, nii ma öelda, ma arvan. Et jah, on küll normaalne. Kui veel normaalsem on arvata, et elu ja headus ja õrnus ja kõik oluline on siin maal, sellel planeedil. Kuid arvest, kui keegi tahab siin vaielda korraliku maatöö vastu või vaimuinimeste vastu, siis mõelgu, siis nendel tasub küll nagu õpetada üht-teist olulist, mis moodi see reaal oligi, oli kolm kihti kehaline, kõige väline, siis hing, siis vaimne kiht ja siis hingeline kiht. Niisugune struktuur, mis oli, millest inimene koosnes. Ehk nimetatakse siis sisemine inimene, väline inimene ja keha. Vot. Ja siis sa saad paremini aru ka, kui loed, kui räägitakse kehas, nagu välisest kehast ja sisemisest inimesest ja uuendamisest. Et jah, mõned keeletarkused ja koolitarkused vast ohtlikumad, mis ma ette rääkisin tänu lastega, et võib ju taimetoitlane olla ja väga kena saab oma keha kenaks ja targaks, aga mõni totteritarkus pääseb ikka veel sinna sisse läbi aju, mis ehk hinge võib rohkem isegi mürgita kui peekoni või leib, kui liha söömine tundub totrus, aga veel ohtlikum on valesti mõelda, mis muidugi ka siia käes on ja just üks aitab teist. Aga kõige rohkem muidugi aitab suitsetamine kõigele kaasa, on ja mis on vale, ma arvan, sorry. Kuigi seda indiaanlaste võib-olla hea mõte meid saada suitsetama, et me hakkame ehk kanepit suitsetama või midagi niukest. Aga ei hakanud veel ju. Ja siis nagu tehakse ikka koos tubakaga, mitte ainult kanepit, on ju. Et see tubakaga on mingi teema küll siin praegu. 3 miljardit keegi ütles numbri. Kui ta inimesed tahavad teha, mida nad tegelikult ei taha, neil ei ole head lõhna, head maitset ja füüsiliselt ime lihtne igatpidi näha, et ei ole hea. Ja siis virisetakse nagu 3 miljardi uskliku inimese üle. Et vaata, ei ole ju näha. Aga nendel nagu on näha, et ei ole halb. Ühel on halb, näha, et ei ole halb, teisel on näha, et on halb. Aine suitsu osas, et ei ole veel teadusuuringut, kus suuresti on näha, et kui palju saab tavainimesest targemaks, võimsemaks ja ilusamaks inimene suitsetades. Noh, usu läbi on see lihtne ja muidugi saab ja kanepi läbi ka isegi.
noh, see on ikkagi spirituaalne asi, see kanepi, seda ei tohi siin vist eriti rääkidagi, kui pole mõtet, kui ei taheta teha muud pidi kui materiaalset asju, aga jah. Ühesõnaga, mis me rääkisimegi, et, kui taimetoidulisel on vale mingisugune viirus mõte peas, mingi, kuidas ühiskond või inimene toimib või suhted, siis see võib tema saab võib-olla tema vaimu ühendust rikkuda ja hinge kahjustada rohkem. Kuigi see kahjustus asjad vist ei käi nii lihtsalt ja vaim ka päris nõrk, nii nõrk ei ole, kui me siin inimmaailmas need asju näeme. Eks meid rohkem nagu hoitakse ka nagu pilpa peal siin, võib-olla sellepärast, et lihtsalt see mass on niisugune